Tērā tētahi pouwaru o te rohe o Naenae e tangi hotuhotu ana i te kāhakitanga o te tūpāpaku o tana tāne e tōna whānau tonu hei whakahoki mā rātou ki Te Tai Tokerau. Ko te hiahia o te pouwaru nei kia tahuna te tūpāpaku, engari hei tā te whānau o Tom Murray, kei te whai noiho rātou i ngā tikanga Māori e hoki atu anō ai te tūpāpaku o te tangata ki tōna ūkaipō nehua ai. I kōrero motuhake atu a Te Ōkiwa McLean ki te pouwaru ki a Sarah Murray. Te Ōkiwa, he aha ngā whakamārama kei a koe e te hoa? Ā, tēnā koe Scotty. Kei muri i a au e tū nei ko te kāinga o Thomas rāua ko Sarah Murray. Koinei tonu te wāhi i kāhakina ai tōna tūpāpaku i te pō tapu ka mahue ake nei. Hei tā tōna pouaru a Sarah, Koni atu i te 10 ngā māngai o tana whānau o Te Tai Tokerau i tae mai ki konei ki te kāhaki i a ia, ka whakahoki atu ai i a ia ki Whangapē i te whānōta. Ka mutu ko te wairua kaniāwhea me te ruku popōtanga o te ngākau te otinga atu mō tana pouaru. Kia tahuri ake tātou ki tēnei pūrongo motuhake. Tērā ia te wā takoto kau ana te tūpāpaku o Thomas Murray ki te āhurutanga o tana kāinga, nā wai rā ka kahakina ki Te Tai Tokerau. How can you love my husband and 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 like how, I, Kua tau a Thomas rāua ko Sarah e mārena ana. Heoi e hia tau kē rāua e noho tawhiti ana ki te urupū o Ahitereiria, i mua i te waihapetanga mai ki Aotearoa i te tau 2017. He didn't know where he belonged. His far north family ostracised him when we lived up there and made him feel unwelcome. He didn't feel like he belonged up there. He didn't have a relationship with his mum his whole life. He matenga ohorere te mate nōna e whakatange riaka ana i te whare kori tinana, nā konā karekau ōna oati tuku. So I've let them come in, they've cuddled me and they've walked me backwards. Engari hei tā te pouaru ko tana hiahia ā mate noa, kia tahuna ia. He didn't know where he wanted to go and said, I want to stay with you. I want to stay with you. So cremate me. And that's all I was doing, was honouring my husband's wishes. Nō te takiwā o te iwa karaka i te pōhoro i ka mahue ake nei, tau mai ai te wēne ki tēnei whare i te whaitua o Naenae ki te awa Kairangi. 15 meneti whai muri mai, ka kāhakina te tūpāpaku o Tommy ki Whangapē, i Te Tai Tokerau. Because they don't agree with the cremation, which I understand. And Tommy and I spoke in depth about it. We off, I offered him Seaview as an alternative because I know the Māori culture and I know that we don't cremate. If it was done in a better way and they done protocol properly, we might have been able to come to an agreement. Ehara kau tēnei i te āhuatanga hou ki te tirohanga Māori. I pērātia hoki te mātanga pukuhohe a Billy T. James, taka rawa ki a James Takamore i ngā tau tata nei. Tēnei te rerekētanga i waenganui i te ture me ngā tikanga. Nā reira, he kaupapa tēnei mō ngā, mō te whānau hei wānangahia ai, ehara tēnei he kaupapa mō te ture. They've punched the wall, you like, the police didn't care. Tuia kua tukuna ngā amuamu ki ngā pirihimana, me te whakapono nui o Sarah, kāore ngā whakatewhanga i te tika. Look, it's really over a matter for the family. It is really distressing. We've had cases like this in the past. And, you know, I encourage the families to work together to see if they can come to some resolution. Inamata nei he whanakau noa te mahi a te pouaru, engari e kore rawa ia e tuohu kia hono anō rāua ko tana makau. Kua tukuna e mātou o Te Karere te reta pōhiri ki ngā pirihimana kia uiuitia rātou mō te take nei, engari auare ake. Heoi ko te aronga nui mātuatua mō te pouaru nei mō Sarah, kia ākina e ia te ture te take nei mā roto i te ture, me kore noa rā rāua ko tana hoa pirihonga e piritahi anō ai, haere ake nei. Scotty. Koia kei a koe Te Okiwa e mihi atu ana ki a koe i tō māia, i tō manawanui ki te rangahau me te whakatewhatewha i te kaupapa nei. Nō reira, tēnā rā koe e te rangatira Te Okiwa. Hoi anō rā e te iwi, kia whakawhiti atu tātou ki te rohe o Whangapē ināianei, ki a Hārata Brown, tā tātou kaikawe kōrero ki tēnā pito o Te Ika a Māui. Nō reira, Hārata e te tuahine, i kōrero koe ki te whānau o Tom Murray i te rā nei, he aha tā rātou ki a koe? Hai tēnā koe Scotty, kei konei ahau, kei Whangape, te wāhi i whakahokia mai ai te whānau pani. Te taonga o mate, kia tangihia, kia mihia, kia poroporoākitia ki roto tonu i tōna anō whare tupuna ki runga i tōna marae o Te Kōtahitanga ki konei, ki Whangapē. Ka tanu te taonga o mate ki waenganui i tōna rahi o Ngāti Hāua te hapū o tēnei wā kāinga tonu nei, ka tanu kia takoto aia ki te rua whakautu o ōna mātua tupuna ki roto o Whangapē nei. I haere au ki te marae i tēnei ata, kīhai te whānau pani, tana tuahine, tana parata me tana whāea anō hoki i hihia te kōrero ā-kāmera mai, nā te pouri hoki. I kōrero hau ki ētahi o ngā mema o tēnei o ngā hapū o Ngāti Hāua, he whanaunga tata, he kaihana tonu ki a Tommy Murray irāmutu hoki. Kīhai rātou i pai ki te whakaaro ka tahu te taonga o mate. Koirā te mahi ki te rāpihi neha, koirā te whakaaro o ētahi i konei. Na, i tēnei wā e tatari ana kia whakaputaina e te whānau pani he kōrero pāpāho engari kāhore anō tērā kōrero kia tau mai i tēnei wā tonu. Kia ahatia, kei konei a Tommy Murray. Kei roto i tōna anō wā kāinga o Te Whangapē, i roto mai o Muriwhenua i tēnei wā. Scotty.